Damas y caballeros, aquí estoy ayudado con la camarógrafa. Estamos aprovechando de grabar. Me llevo el coche al taller, tengo que reparar algunas cosillas. Se vienen cosillas, como quien dice. Entre otras cosas, hace poco le hice un servicio, un diagnóstico general, y en el escáner saltaba que hay que cambiarle bujía. Y bueno, ahora voy a consultar precio, voy a consultar cuánto va a ser el sablazo, por no decir otra cosa. En fin.